Fondo Monetario Internacional a emiti un rapport awe relaciona cu situacion financiero di gobierno di Aruba. Ta conoci cu IMF no sa duna elogio ni expresa tanto positivismo den nan rapportnan, cu mayoria bes ta mara na cifra. Sin embargo, den rapport aki a repasa accionnan tuma door di gobierno, a conseha riba mas ahustacionnan y a expresa nan pensamento tambe riba e velocidad cu cosnan ta canando y cambiando. Den conclusion, IMF ta bisa cu Aruba ta riba caminda corecto. E delegacion pisa di IMF, cu tabata na Aruba e ultimo dianan aki despues di deliberacion cu varios instancia di importancia riba tereno economico y investigacion riguroso di situacion economico-financiero di Aruba, a yega na conclusion alentador. Manera cu gobierno a anticipa, IMF ta bisa den palabra cla cu e economia di Aruba ta creciendo. Despues di un recuperacion fuerte di 4,5% na 2013, e trend di actividad aki a sigui na 2014 y e expectativa ta cu na 2015 e economia ta crece cu 2,25%. Fondo Monetario Internacional ta constata cu e sector turistico a crece di forma abrumador y ta premira cu lo sigui crece. Desempleo a baha di un forma envidioso. Hopi pais grandi na mundo lo kier tin desempleo cu Aruba tin actualmente. Reformanan substancial cu gobierno a tuma den AOV, APFA y AZV tabata pasonan bon tuma cu ta wordo aplaudi door di IMF y e resultado di e reformanan aki ta cu deficit fiscal di Aruba a baha cu 5,25%. Proyectonan di Private Public Partnership, PPP, cu tanto a wordo critica y cuestiona, a resulta di ta un herment positivo pa desaroyo di nos economia den tur sentido di palabra. Conclusion di rapport di IMF ta cu a keda resalta cu Aruba ta riba e caminda corecto pa loke ta su crecemento economico. Un rapport di IMF mas positivo y constructivo. Claro cu enfoke tambe riba ahustacion adicional cu lo mester sigui den un esfuerso pa baha gasto di gobierno y aumenta entradanan gradualmente.